Partidu PLP sei la hakfodak ho auditoria ba programa sesta bázika no ba subsídiu fim do ano dolar 200 ba kada uma-kain. Deputada husi bankada PLP iha uma fukun Parlamentu Nasionál, Maria Angelina Sarmento deklara, sei la hakfodak kuandu partidu CNRT sa'e ba ukun no halo auditoria ba programa sesta bázika no subsídiu fim do ano dolar 200 ne'e. Tanba tuir nia, ida-ne'e sei kontribui ba jestaun Estadu ida ne'ebé mais transparente, promove boa governasaun. Iya, buat ida auditoria ne'e ita labele ta'uk. Tanba auditoria mak atu bele sukat ita-nia jestaun saudavel ka lae. Ita-nia ezekusaun orsamentu saudavel ka lae. I ami PLP, ami gosta liu kuandu ami ukun iha oportunidade seluk, partidu seluk ne'ebé ukun, hakarak halo auditoria ba ezekusaun Orsamentu Jerál do Estadu. I ida-ne'e hatudu katak ami prontu atu hakru'uk no kumpre ba lei no regra sira ne'ebé vigora iha ita-nia rai. I ba programa sesta bázika ne'e programa ida ne'ebé bazeia ba ezijénsia husi ita-nia sosiedade, depois de ita enfrenta Covid-19, ne'ebé ita-nia populasaun sira hakilar katak la iha ai-han sufisiente ba sira atu konsumu, tanba ita aplika serka sanitária, medidas estadu emerjénsia ho serka sanitária no konfinamentu obrigatóriu, la fó biban ba ita-nia sidadaun sira atu sirkula livre hodi bele buka moris. Entaun, ita ho serka sanitária, ita halo ema hotu sulan. I agora, to'o agora, Organizasaun Mundiál Saúde seidauk deklara katak Covid ne'e endémiku. Tanba ne'e mak ita sei iha nafatin tranzisaun husi Covid-19 mai situasaun normál. Entaun, iha períodu ida-ne'e, governu tenke iha nafatin responsabilidade atu asegura katak nia povu sei la kontinua hakilar hamlaha no la iha ai-han, tanba de'it ita husi prosesu ida tranzisaun ne'e, ita hanoin dehan livre ona be ita la responde ka la fasilita ita-nia sidadaun sira atu kontinua iha nesesidades bázikas loron ida han dalan tolu iha sira-nia uma-kain. No ba partidu PLP sente kontente bainhira halo auditoria ba programa rua ne'e, tanba ida-ne'e bele promove boa governasaun ne'ebé mais transparente no hatuur Estadu de Direitu Demokrátiku iha nia fatin ho loloos. Enkuantu Vise-Prezidente Bankada Fretilin, Deputadu Antonino Bianco dehan, auditoria ne'e hanesan mekanizmu ida atu detekta buat hirak ne'ebé la'o la loos. Oke, auditoria ba iha programa ne'e. Oh, ne'e kualkér, i importante ne'e. Agora, uluk, auditoria ne'e tenke mekanizmu ida atu detekta buat ne'e la'o loos ka lae. Ne'e. Klaru, asaun sira-ne'e uluk, CNRT halo kleur ne'e mós iha kontinuasaun balu, se prosesu la'o hela, ne'ebé, ne'e normál, ne'e. Ema dehan parte ida integrante iha prosesu dezenvolvimentu, iha planu, ezekusaun, kontrolu, i até ke iha auditoria ne'e, ne'e. Uluk ha'u rasik prezide ekipa ida. Komisaun Inkéritu Parlamentár ha'u prezide. Oh, projetu sira ne'ebé ke fó de'it, CNRT fó de'it ne'e. La solusiona, depois agora solusiona, ami buka solusaun. Entaun, problema. Jadi, ne'e normál, ne'e. Signifika CNRT prepara an atu sai be opozisaun, ne'e, la inkéritu ba. Ami ukun tiha ona, halo buat ne'e, kontinuasaun buat ne'e, be prosesu inkéritu ne'e normál, prosesu auditoria ne'e normál. Jadi, kualkér partidu ida bele halo ida-ne'e. Depois governu ne'ebé ke saida ne'e, sente saida, tanba orsamentu Estadu. Tanba ne'e mak ha'u hanoin, Fretilin halo buat de'it, hanorin sira seluk para atu halo tuir, ne'e. Ita hatene katak Fretilin. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.